Halo teman-teman, kita akan menunggu si anjing ini lagi dari sengatan-sengatan lembah yang di bawah ini teman-teman. Jadi di sini ada dua anjing. Jadi kita harus membuat sebuah bangunan atau rumus atau garis yang bisa melindungi dari kedua anjing ini. Ini anjing pasti ke bawah. Jadi mungkin kita bikin begini. Oke, benar sekali. Langsung hilang.